Hauzik mayamgi mafamda khudol tamjari Phungawari Mitrangi angakpa lairi Sanamacha iba paba karimata thoktaba misak amani Adumakpu mahak lairikta yegliba laising adubu hanjin hanjin yengduna laibadi mahaki hainazabi machatni Sanamacha lairikta yekliba laising adubu yenglaga iba paba thokpa miyoi amadagi hena lairik adugi akupa marol pumba taraina khanglami Sanamachana kaitheldagi lairik kaya ama leiduna lairik adugi lai adubu munna yengladuna angang kayabu mahakna lairik takpirami iba paba haitrabasu Sanamacha tasengna oza ama oiduna sinpham pairiba miyoi amadagi hena kupthana khangba haiba helami nongmadi Sanamachana kaitheldagi lairik ama makhumda yekliba lai adu yamna phajai haiduna lairaga mayumda puraktuna lagli mafi marolga hongdoktana Sanamacha kaitheldagi kumlakpaga mahaki ka aduda lairik adugi makhum aduda yengi lairik tugi makhumda yekliba laising adu ubada adumak gyan tare lairik asi taibang mina wakhal khanba ngamdringai sanga hingna charingai matamgi maramda iba lairikni haibadu khanglami lairik adugi laimai phanayamna hanglaba phawba lai amata yekpa thengnaramde kona thangda tuhau yamna sangna hauba koli tauba mi kharana kayama phagadawbagi mawongda laimai aduma pikthana yekliba lai aduda munna yengduna leire Sanamachana munna sum yengbada laimai asida yekliba lai asi lengbagum taurami mahaki bhapna tauribara khanduna hanjin yekliba lai aduda munna yenglui handakti lai singadu tasengna lenglibani haibadu khanglami kaina khongba amadi sa kayana law khongbagi makhol kaya ama mana taraklami laimai aduda yekliba lai singadu asum chauthorakli asum chauthorakpana kona thangda Sanamacha su tuhau yamna sangna hoba mi mayamna kai phagani tauriba mafam aduda leire Sanamachana ure khara laptakna matu yamna sangna hoba kolap tauba mi mayamna kai amabu phagadawbagi laknaribadu Sanamacha napi marakta chenchinduna lotle Sanamachana mafam aduda koilei leiduna yenglakpada masaga khara lapnana mahakna yengkiba lairik adu taduna leibadu ubada lairik adu khunge haiduna khongkap amani thangba haurakpa matamda kadomdagino khangdana samu sangu ama laktuna lairik adubu nesinduna chenduna chatkhri samu sangu adu ubada Sanamacha maning khanghanhanduna laimaida phamthai samu sangu sing adu chatkrabada Sanamacha thuna chenchinduna yengbada lairik adu leiramdre nakan amaromdana kaina khongbagi ahoba khonjel ama tarai Sanamacha mamaidu thuna khonjel adugi maikaida onthoktuna yenglakpada matu sangba mising aduna kai aduda chongsinduna kai adubu hingna setuna chari madu ubada Sanamacha mafam adu thadoktuna maikai khangda kanna cheli asum chelakpana ising ipak amagi mapalda yaurakli ipak adugi mapalda waraduna Sanamacha phamtharai adubu mahakna phamtharuba mafam adu leng chatpagum masada phaurai mataw aduda Sanamachana laimaida makhut aduna nali adubu laimai adu jabau laurami Sanamachana yamna chingnana laimaida yengtharakpada mahak gumbiramagi mathakta phamduna leire haibadu khangjari Sanamacha khanglaw lauduna mafamdu thadoktuna kanna cheli asum chelakpana ukha amada sor thabet honduna phamthai sum
ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯎꯈꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯃꯆꯥꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯄꯨꯡꯇꯥ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯊꯥ ꯊꯋꯥꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯛꯅ ꯆꯥꯏꯅ ꯉꯝꯗꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯟꯗꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯑꯃꯝꯕꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯃꯆꯥ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯅꯥꯄꯤ ꯁꯤꯡꯕꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯁꯅꯥꯃꯆꯥ ꯑꯄꯦꯠꯄ ꯂꯩꯈꯣꯝꯒꯤ ꯀꯣꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯄꯨꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯐꯨꯀꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯄꯨꯊꯕ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯧꯅ ꯄꯨꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯨꯊꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯁꯅꯥꯃꯆꯥ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯋꯥꯅ ꯀꯞꯂꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯊꯕ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯌꯧꯅ ꯄꯨꯊꯈꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯁꯅꯥꯃꯆꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯁꯅꯥꯃꯆꯥ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯋꯥꯅ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯦꯠꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯆꯦꯖꯦꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯈꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯃꯆꯥ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯇꯨ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯧꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯄꯥꯏꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯅꯥꯃꯆꯥ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ꯫ ꯁꯅꯥꯃꯆꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯦꯡꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯨ ꯄꯨꯊꯕ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯇꯨ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯧꯕ ꯃꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯅꯥꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯠꯄꯥꯏ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯪꯆꯤꯡ ꯆꯤꯡꯈꯠꯄꯗ ꯁꯅꯥꯃꯆꯥ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯪꯐꯥꯜꯗ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯃꯆꯥ ꯀꯪꯐꯥꯜ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯇꯨ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯧꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯤꯔꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯇꯨ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯧꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯃꯆꯥꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯡꯂꯦꯟꯗ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯃꯆꯥ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯖꯩ꯫ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯁꯅꯥꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯇꯨꯁꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯇꯨ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯧꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯃꯆꯥꯕꯨ ꯋꯥꯈꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯎꯔꯤ ꯑꯃꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯐꯣꯏ ꯂꯐꯥꯡ ꯑꯃ ꯃꯌꯥꯡꯂꯦꯟꯗ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯨ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯧꯕ ꯃꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯐꯣꯏ ꯑꯃ ꯃꯀꯨ ꯈꯣꯛꯂꯒ ꯁꯅꯥꯃꯆꯥꯗ ꯏꯟꯕꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯃꯆꯥꯁꯨ ꯂꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯏꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯂꯐꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯔꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯃꯆꯥꯁꯨ ꯃꯇꯨ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯧꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯠꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯃꯆꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯄꯨꯜꯂꯤꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ, ꯂꯦꯞꯄꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ"꯫ ꯁꯅꯥꯃꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯨ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯧꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯃꯆꯥꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯃꯆꯥꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯇꯨ ꯆꯣꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯃꯆꯥꯒꯤ ꯏꯪꯒꯤꯠꯄꯨ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯨ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯧꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯁꯅꯥꯃꯆꯥꯅ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯃꯆꯥꯁꯨ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯨ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯧꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯅꯥꯃꯆꯥꯅ ꯈꯪꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯇꯨ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯧꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯁꯅꯥꯃꯆꯥꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯀꯥꯟꯅꯕꯗꯤ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗ ꯁꯅꯥꯃꯆꯥꯅ ꯆꯩꯇꯦꯛ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯌꯦꯛꯂꯒ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯇꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯇꯨ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯧꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯈꯔꯗꯤ ꯈꯪꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯃꯆꯥꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ, "ꯁꯥꯃꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯔꯨꯁꯤ"꯫ ꯃꯇꯨ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯧꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ
Yare haiduna mangak adu nomlai. Sana macabu matu sang na hauba mi aduna magi mayang lenda thangatuna phamhalaga chong chong duna warak kaya phau duna samu singi khongul liba haurai. Numit chuppa ama chatlabasu samu sing adugi khongul liba phanglamde. Numit tarabada surung amada changlaktuna sana macabu matu sang na hauba mi aduna mahaki mayang lendagi thare. Pungmam mamlaba surung aduda masana masa phauba uzadri. Sana macana makutna mama aduna asum chatpada nungau anikak thengnarami. Nungau ani asibu sana macana laukhatuna hanjin taknarami. Nungau ani asi hanjin taknabada mairik khara thoklakle. Madudagi nungau ani aduna mairik thoklaklabada sana maca surungi mapalda thuna thorai. Aduga thabal mangal aduda una akangwasing khara thiruraga surung adugi manungda pulak tasinduna thami. Aduga sana macana nungau anidu taknaduna una sing adubu mai haugatli. Una sing aduna mai garang chakpa aduda matu sang na hauba mi adu kiraduna surung adudagi chenthokduna surungi mapalda leiraga sakliba mai aduda munna yengduna sana macabusu thoklako haiduna makhut khatuna kauthoi. Mataw aduda sana maca nokningman khraduna haungna noklai. Aduga matu sang na hauba mi adugi manakta laktuna kaisu tawroi haiduna ingit kaya ama tawduna khanghali. Aduga matu sang na hauba mi adugi makhut khudangda pairaduna chingduna surung manungda pusinduna mai manakta phamhali. Mai aduna surung adu pungan nganbadu ubada matu sang na hauba mi adu harauduna khubakka khure. Aduga mana koyeng bada surung adugi phaklangda naptuna leng chatliba chumsing adubu ubada matin taba makhai chum adugi manakta chongsinduna chum amabu makhutna thaduna hatokle. Hatoklaba chum adubu pumsai saidokle. Aduga chum amasu makhutna thaduna hatokle. Aduga sana macagi manakta laktuna sana macagi makhut nama adu tingthokali. Sana macasu harau tingthoi. Aduga matu sang na hauba mi aduna sana macagi khubak mayaida asiba chum adubu hapi. Madu ubada sana maca khubak adudagi chum adubu kanthoi. Aduga ima haina lauraga surung adugi mapalomda chenthokduna leplaga leirami. Sana macana hundoklamba chum adubu matu sang na hauba mi aduna chathokle. Aduga sana macagi manakta chongduna laklaga kaisu tawroi makhoigi chinjak ni haiduna ingit tawduna khanghali. Sana macana amuk ingit tawduna mahakti asigumba chade ki haiduna khanghali. Haujikti makhoyani surungda changlaktuna chakliba mai adugi manakta hipthaduna tumthari. Nongali tawba matamda sana maca mamit adu noiduna haugatlaga surung adugi mapada thoklaktuna leibak adu khotuna khara luthana leibak adu khotlabagi tungda mangra achauba ahum khak taduna leiramle. Madu ubada sana maca mangra achauba ahum adubu phukatnaba hotnai adubu ngamdre. Mangra adu phukatpa ngamdrabada leibakta usa aduna amuk khotpa honarai. Tanja asida matu yamna sangna hauba mi adusu yahaurai. Mahakna yahaubada akoiba aduda sana maca udrabada surung adugi mapalda thoklaktuna yenglami. Sana macana tawriba pumba urami. Maduda sana macagi manakta laktuna sana macana tawriba adu munna yengduna lei. Sana macana matu sangna hauba mi aduna mangonda munna yengduna leibadu ubada nokphet tawna yengi aduga ingit piduna mangra achauba ahum adu phukatlo hairi. Sana macagi ingit khanglabada matu sangna hauba mi aduna mangra achauba ahum adu irai laina phukatle. Sana macana mangra achauba ahum adubu mahakna thangatpada wana thoklami. Aduna matu sangna hauba mi adubu paihallami. Mahakna sing khara
ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯎꯁꯥ ꯑꯀꯪꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯎꯅꯥ ꯑꯀꯪꯕ ꯈꯔ ꯊꯤꯔꯨꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏ ꯊꯪꯕ ꯃꯇꯦꯛ ꯈꯔꯗꯤ ꯉꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯣꯔꯧꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯃꯆꯥꯅ ꯅꯨꯡꯉꯧ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯈꯨꯟꯗꯨꯅ ꯇꯛꯅꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯎꯁꯥ ꯑꯀꯪꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯎꯅꯥ ꯑꯀꯪꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯩ ꯍꯧꯒꯠꯂꯦ꯫ ꯃꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯪꯒ꯭ꯔꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯃꯨꯜꯂꯕꯗ ꯃꯪꯒ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯩꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯏꯪꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯪꯂꯕ ꯃꯪꯒ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯅꯥꯃꯆꯥꯅ ꯃꯀꯨ ꯐꯖꯅ ꯈꯣꯛꯇꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯀꯨ ꯈꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯪꯒ꯭ꯔꯥ ꯑꯃ ꯁꯅꯥꯃꯆꯥꯅ ꯃꯇꯨ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯧꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯨ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯧꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯟꯕ ꯃꯪꯒ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ मुन्ना येंगदुना लई। मतौ अदुदा सनामचाना नोक्लदुना इंगित पीरे चाव हाइदुना अदुगा महाक्सु मागी अखोक्पा मंग्रा अदुबु चाबा हौरे। सनामचाना मंग्रा चाबा अदु उरगा मतु सांगना हौबा मी अदुसु चारे। सनामचाना चाबा लोइद्रिङै मी अदुदी मंग्रा चाबा लोइरे अदुबु ओक्ट्र माले हंदक्ति मतोमता ओइना लेमहौरिबा मंग्रा अमदु मैदा हप्चिन्दुना लौरमी। मुल्लबदा मई अदुदगी लौथोक्तुना काबक काबक इंहंदुना मकु सेंफातना खोक्लगा चारमी। असुमना मखोय अनिना लैरिङैसिदा समू मयाम अमा सुरुंग अदुगी मनाक्ता फाउदुना चेंचत चटखी। समूसिंग अदुना चटपा लोइख्रबदा ngaihakki matungda मतु सांगना हौबा मी अदुना सनामचाबु माकी मयांगलेंदा थांगतलगा फमहल्लदुना चोंग चोंगदुना समूसिंग अदुगी खोंगुल लिरमी। अदुबु समूसिंग अदुदी उबा फंगलमदे। समूसिंग उबा फंगलक्त्रबदा अवांगबा चिंग अमदा काखतुना कोयेन येंगबदा उरे हौजिक्ति समू मयाम अमा चिंखोंग अदुदा इसिंग थक्लिबदु। असुमना सुम समूसिंग असिबु येंगदुना लैरिङै तुंगलोमदा सवोमना ngangbagi makhol ama tarai। सनामचाना मंगक अदु लेथोक्तुना तुंगलोमदा येंगलुबदा अचौबा सवोम अमा मखोयगी मनाक्ता लैरमबदु उबदा सनामचा यामना कन्ना लावी। हौजिक्ति मतु चोंबा मी अदुना ओंथोक्तुना येंगी। अदुबु सवोम अदुना यामना थुना मखोय तमना चोंगसिल्लकपदगी मतु सांगना हौबा मी अदुना सवोम अदुगी मखुट अनि अदुबु फाख्रे। असुमना सवोम असिगा मुक्नबदा मतु सांगना हौबा मी असि यामना कन्ना लेंगलकपदगी सनामचा मतु सांगना हौबा मी अदुगी मयांगलेंदगी ओंथदुना चिंगमाय अदुगी नापी सिंगबी मरक्ता नानथरक्तुना चिंखोंग अदुदा तासिल्ली। सनामचा उपसिल्लगा लैमायदा तारमी। महाकना हौगतके तौबा मतम असिदा महाकी ममांगदा इसिंग थक्तुना लैरिबा समू अदुगी मखोंग खोंगपाक्ता लाइरिक अमा नेसनबगी लाइरिक मचेत अमा हेंदोक्लिबदु उरमी। सनामचा समू अदुगी मनाक्ता खोंगथांग तपना मखोंग वांगना थांगलदुना लाक्लमी। अदुगा समू अदुगी मनाक यौरबदा समूगी खोंगपाक्तगी हेंदोक्लिबा लाइरिक मचेत अदुदा मखुट अनिना कन्ना नंदुना लैरमी। ngaihakki matungda samu adu khara chathokhi। samu aduna chathokrabada lairik adu sanamachagi makhutta leihore। sanamachana lairik adubu pairaga samu singdudagi khara lapna chathoklaga lairik adugi chena adu khara phai। adudagi chena amadagi magi ka yekpa chena ama yaurami। madu ubada sanamacha chingthaklomda yengkhalai। matu sangna hauba mi aduga सवोम अदुगा कन्ना नमनरमी। अदुदगी अमुक समूरोमदा अमुक येंगलकपदा समूसिंग अदु इसिंग थक्लिबा अदुगी वांगमदा कई संगु खरा लुमदुना लाई। कई संगु खरा लुमदुना लाइबदु उरे। कई सिंग अदुबु उबदा सनामचा मसा अदु थकतपा अमदी पाखतपा हेनमनखिबना मागी का येक्लिबा चेना अदुदा काखतलगा मखोंगनिना चेना अदुदा नेटले। चेना अदुदा नेटलुबा मतम अदुददी सनामचागी मखोंग अनिमक चेना अदुदा पुथबा हौरक्लमी।
Asum puthabana sanamachagi mangak yaurakpa matam asida matu sang nahauba nupa adu sawom hatlamlaga sing adudagi chongtharai. Mahakna chongtharakpa matam sidadi kaising adubu samu singna ukhiduna ising thaklamba samu mayam mamai leiduna selakpa matamni. Matu sang nahauba mi adu cheliba samu sing adugi marakta tasinduna samu sing aduna nekhaire. Tauriba mayam sing asi sanamachana punna uki adubu mahakti mahaki ka aduda phagolaklami. Sanamacha chena mathak adudagi thunama kumtharai aduga lairik adubu thuna khumjilami. Samu mayamna nekhaiba matu sang nahauba mi adubu ningsing lairik adubu mathada chena konduna kapchai. Hauzik mayamgi mafamda khudol tamjari phungawari hingsabigi mapuroiba. Thaina mamangaida khullamada huran chengthi tauba yamna phattaba Griza kauba nupa ama leirami. Griza hairiba nupa asi mama mapana phauba warak watemba ngamdraba misakni. Mama mapana nupi thijalabadi phakibasu yai khalladuna khulwangmadagi nupi amabu haina singnaduna luhongle. Luhongbagi numidang asida Grizana magi nupi tumthaba ngaiduna leirami. Mahaki nupi tumthakre khanglabada Grizana magi nupigi manadagi sana adu lona lauthoklami. Madu magi nupina mamit ushinjarabasu mapung phana tumthadaba oibana khanglami. Adu oirabasu nupi adu karisu khangdaba saduna leirami. Nongalabada magi nupina magi sana adu tahora male haiduna yumaduda koithiti sinai. Tauriba matau asida Grizagi mamaga mapagadu Grizabu yamna sauninglami. Adubu machanupa aduda karimata phongdokpadi ngamlamde. Asumna Grizagi nupigi potmang saimang toisilaklabada Grizagi nupi masa adu asawba phathaba ngamlakraduna Grizaga yamna toina khatnaba chainaba taurami. Nongma nongmagi Grizagi phattaba magunsing adu mayek sengna khangba helaklabada Grizagi nupi mapamda hankri. Grizagi nupina mapamda hankibasi Grizagi mamaga mapagana macha Grizagi maral amatta leitabagum nupi adubu yumpugadaba nupi nate haina yamna saurami. Grizagi mamaga mapagana amuksu thangnaba khulamadagi nupi ama machaga luhonglami. Nupi asisu Grizagi phattaba maram chatsing adu khanglakpadagi mapamda hankirami. Mamaga mapagana anisuba nupi asisu yumbalon khangba nupi nate haina khalladuna khullasidagi nupi amaga amuksu haina singnaduna Grizaga luhongli. Handak luhongliba nupi asidi ahanba amasung anisuba nupi aduga manade. Mahaksu luhongman numittagi hauna Grizagi mawong matau. Girza thoidok hindokna phattaba mi amani haibasi irai laina khanglami. Khanglabasu handaki nupi asidi mapamda hankhige haina khanbagi mahut magi mapuroiba Girzabu mana angamba thakta hotnaduna semdoke haibasi mahaki lengdraba wakhalama oirami. Girzana phana magi nungaitanaba thabak kaya taurabasu nupi aduna magi nupaga khatnabagi mahutta matam chuppada magi nupabu phai haiduna mapukning thaugatlami. Karigumba matamdasu Girzana tauriba thabak natraga ngangliba wa adubu chummi lalidi haibidana asumna tauragadi hena phagani haiba wa kaya ama matam chuppada mapuroibabu phana pendrabasu Thaujagi wa adu khakta haibirami. Nupisiga sumloinarakpadagi Girza wakhal kharadi hongle. Adubu wakhal hongbasi Girzana sungpang pamlamde aduna magi nupida yamna saunginglami. Magi nupina mabu semdok taure khangwadagi Girza magi nupibu maram leitrasu phuba chaiba kaya taurami.
साथीना ओटलबा सिफावबा नुपी असिदी होय नाय हाइदना मपुरोइबदा थौजालगी मित्येंग असुम येंगलमी नोंमदी गिरजा मागी नुपीगा सुम लोइनरबदी मागी वखल सोइदना होंख्रनी खंदुना मागी नुपीबु हाटलगे हाइना खल्ले अदुना गिरजाना चाक्संगदगी थांग सोरी अमा लौथोक्तुना सुमांग वाई तैरगा लैरिबी मागी नुपीबु थांग थिंदुना हाटोकले थौदोक असी खुलगी मियामना यामना पेनरमदी अदुमक ओइदुनसु गिरजागा ओंजिन्नबा तनबना कनामतनसु मना मनिल नाइरमदी पुमनमक ओइदुनसु गिरजागी ममागा मपागदी ममौ नुपीना लालुबगीदमक थोइबा थौदोकनी हाइना खलमी मतम खरगी ममांगदगी मियोइबगी लमचत पामजबी हिंसाबी अमा फजख्रबा नुपी अमगी सक्तम लौदुना खुल असिदा मागिनी हाइबदा कनासु लैत्रे हाइदुना लैकाय असिदा सैदांगदुना लैरकपनी महाकी ममिंग मेमथोय कौरमी मेमथोयना गिरजागी फत्तबा पाव पुमनमक तारमी गिरजाबु परा अमदी तंबीबना फै खल्लदुना नोंमता थोंगाल वांगमा लांदबी मेमथोय नुंगती नुमित खुदिंगी मखुत्ता इसिंग पुन्नमा पाइदुना तुरेलदा इसिंग सोकपा हेक हेक चटलमी नोंमदी मेमथोयना तुरेलदा इसिंग सोकपा लाकपदा हानदगी तुरेलदा खोय चोपतुना लैरंबा गिरजागा हेक मिचानरुरे ताइबंग मीना यौबा ngamdraba लाइरेंबीगी फजबदगी हेना निंगथीजै मेमथोय मेमथोयबु उबमक्तदा गिरजा मया काबा मखै मित्येंग अमतसु सोइथोकपा तौदना येंगदुना लैख्रे गिरजाना मंगलिंगैसिदा मेमथोय थुना यांगना तुरेलदगी इसिंग सोक्तुना काखतख्रे मेमथोयना तुरेलदगी काख्रबदा गिरजासु मागी खोइदो तुरेलदा हुंदोकलमलगा मेमथोयगी मतुंग इनरकली मेमथोयना मयुम चंख्रबदा गिरजा मेमथोय होइगी थोंगालदा हंगत हंदा चतुना असुमना मेमथोयगा गिरजागा थेंगनाबा उनबा असि नुमित मसिंग यामसिल्लकली कोनाथंगदा मेमथोय अमदी गिरजा मसा मसा यानदुना लुहोंगले लुहोंगलबा मतुंग मेमथोय मियोइबगी साजत चतुना अफबी मौ हाइबदो ओइरमी गिरजासु मागी फत्तबा थबक सिंगदो लोइना काउथोख्रे मेमथोयना हाइबा वा खुदिंगमक गिरजाना पुमनमक यारमी मतम चुपदा मेमथोयना तौबा थबक खुदिंग गिरजाना मतेंग पांगसिल्लमी मसागा ममौगगी नुंगसिनबदु उबदा गिरजागी ममागा मपागदु यामना हराउजरमी मेमथोयबु नहाना थेंगनजरमलबदी मचानुपा असि वखल तारमलगदबनी नुपी फत्तबी अहुम थेंगनरुई हाइना गिरजागी ममागा मपागदु यामना तोइना वारी सानरमी इमुंग असि नुंगसी चानना लैमिनरकपना सही फनयाम हौजिनख्रे सही फनयाम हौजिनख्रबसु मेमथोयदी ममित्ता मचा अमतसु उद्रे मेमथोयना ममित्ता मचा अमता उद्रबा असिददी मनेमबोकना मेमथोयबु येंगसिनबा हौरकले मेमथोयना करीमता सोइदना तौजबा थबक्तसु मनेमना सोई हाइदुना ngang saiba kaya taurami adubu memthoina khara khumluragana manemboqna magi sinthakta khummi haiduna hekta phubirami pumnamak oiduna su memthoiga girjagadi yamna nungsinarami memthoiga girjagasi matau karam tauduna sauna halasige haina manemboqna khanba horakle mamana girjada memthoigi maramda semjinba sajinba pau kaya tamsinduna mabungning onanaba hotnai गिरजागी मपासु ममागा करीमता खेतनबा लैते ममागी मतेंग हेक्ता पांगसिलमी ममा मपा अनि चंगदना गिरजादा पाव कया तमसिनबसिदा गिरजासु ममागा मपागना हाइरिबा मयामसी थाजरदुना मबुंगनिंग ओलकले अदुना मेमथोइबु थवोइबिद्रे मेमथोइगी मनाक्तदा लैरगा पेंजरंबा गिरजा मेमथोइबु हन्ना येंखिद्रे गिरजादु मागी हानगी फत्तबा थबक कयादु अमुक तौबा हौरकले हंदक्ति गिरजा मेमथोइना फन्ना हाइजरबसु मेमथोइगी वा ताखिद्रे मेमथोइ मपुरोइबना थवोइबिरक्त्रबा मतमसिददी मेमथोइगी मथ्वाइ चाकपि हाइबदो हेक ओइरे मनेमबोक मकुबोक अमदी मपुरोइबा गिरजागी मियोट मिने असि तसेंगना
Memthoi khangbada yamna warami. Ahing khuding pendaba henmanbadagi yamna kapjarami. Nongmadi Memthoi masangamdabadagi numitna waton lomla phawba phamungda phaijup supchinduna hiptuna leiri. Phana haugatninglabasu Memthoi haugatpa ngamdre. Laihau kanna haukibana. Matam asida Memthoi haugalaktre haiduna manemna isau kanna langlami. Memthoi manemna isau langlibadu tabada mamittagi mapitana khangzai. Tanja sana nong phunghanbadagi laikai koiruba Girja chak saba hanjilai. Girjana chak sage tawbada chak thonglamdraba adudadi Girja sauraduna phamungda laihauna niktuna laigiba magi nupibu phamungdagi chingthoktuna sa san phubagum phurami. Phuba yaba phurabagi tungda chak amuk thonghalami. Numit asigi thaudok asidagi Memthoi mai hauna saure. Mi marakta sumlairakpana hingsabini haiba kauraba Memthoi magi asengba masak adubu ningsinglakli. Aduna Memthoina phatraba manem maku amadi Girjabu sathoklage haina mabukningda chap yungna khankhri. Nongma numidang amada Memthoina nga thongduna manem maku amadi mapuroiba Girjabu pijarami. Makhoi ahumna sak saringai Memthoina mapal thoktuna yengondagi yen ama pharaduna imungda pusilakle. Aduga makhoi ahum odringai Memthoina magi mitrangi sakti sizinaduna yumasigi thongnau pumba kananasu hangba ngamdanaba mawongda lonsili. Adudagi yen adubu chakhumda pusilaktuna makhoi ahumgi mamangda thammi. Maduda Girjana sauna hairei yen adu chaksangda pusilaiba sik karigino. Nangisi aikhoibu usitriba haibadura. Girjagi mateng pangba oina manemga makugasu Memthoida athiba wahaina chaiba haurai. Adubu makhoi ahumna ngangliba adu thawa isa sadaba makhai Memthoi khongai chanduna phamtharai aduga yen adubu hingna chaba haurai. Masida manemna masidi hingsabini ne hairamlaga mahakna sasin thaksin khiba mayam ado loina handorai. Aduga Girjadi sauning mandana mana saramliba pukham aduna Memthoida langsili. Memthoi pukhamna mamaida palabada saramliba yen adu laimaida thami aduga mamit ani adu angangba machu olaktuna makhoi ahumda yeng. Aduga asumna khonjel khara chauna hairei. Aibu hingsabi haiba mani ai hingsabini. Asi hairamlaga hingsabigi akiba phanglaba saktamda Memthoi onthokre. Aduga makhatana yen adubu chari. Saukhraba hingsabi asi ubada Girjagi mama adu wanthakre. Aduga Girja amadi mapa adudi makhoi hingnanaba yum adudagi chenthoknaba hotnabada yum adugi thongnau amata hangba yadre. Makhoi anina koichen chenba ubada hingsabi adu kanna nokchai. Aduga mapa machagi mamangmaktada wanthaduna tariba mamabu prek chathokle. Mama chakiba aduda mapa machana khultana naba koilau laurami. Adubu kanana su khumlaktre. Lauribadu tarabasu makhoibu nungsidabadagi tasinaramde. Mama chaba loiraduna hingsabina mapa machadusu pharaga hingna umsai saiduna chathokle. Makhoi ahummak chaba loirabada hingsabina mal lonsinkiba thongadu hangdoktuna magi haurakpham hingsaba hingsabisingi laibak tana paiduna chatkre.